Como su propio nombre indica, Videojuegos lo Peor es un canal de videojuegos, aunque alguna vez hemos tratado temas de hardware para jugar, eso sí, menos de lo que nos gustaría. La pasada Navidad compramos un ordenador de sobremesa para hacer compañía a nuestras consolas, y aunque en un primer momento mi nuevo ordenador fue una herramienta de trabajo durante el confinamiento, con el material de oficina no se puede jugar en condiciones, así que tras unos meses llegó el momento en el que fue ineludible la compra de un ratón decente y, por supuesto, un teclado mecánico. Cuando me planteé la compra de mi primer teclado mecánico no sabía ni por dónde empezar, así que me sumergí en YouTube y durante un fin de semana me hice un auténtico curso acelerado sobre teclados, switches, layouts y hasta construcción y modificación de teclados. Finalmente me decidí por un Fnatic Mini Streak, un teclado claramente gaming y silencioso que conseguía a la vez ser elegante sin ser demasiado caro. Sin embargo, el gusanillo de los teclados mecánicos, sobre todo el de los teclados 60%, se había metido dentro de mí y no tardé en devolver el Mini Streak a Amazon y comprarme esta pequeña preciosidad llamada Poker 2. Eso sí, de segunda mano, puesto que todos los teclados que me gustaban eran bastante difíciles de conseguir en España y no estaba dispuesto a esperar por un pedido a AliExpress con mi viejo teclado de oficina. El Poker 2 es un teclado del tipo 60% y que en mi caso calza unos switches Cherry MX Blue táctiles tipo clicky. Pero, ¿qué significa todo esto? Si ya sabes lo básico acerca de teclados mecánicos, puedes saltarte el próximo minuto de vídeo, pero si no, atiende a esta breve explicación. Cherry es el estándar y principal fabricante de switches, es decir, el mecanismo por el que el circuito de nuestro teclado reconoce la pulsación de las teclas, gracias a que fue de los pocos en resistir en la década de los 00 en la que los viejos teclados mecánicos dieron paso a los teclados de membrana mucho más baratos y equipados en la inmensa mayoría de portátiles. Aunque la patente de Cherry ha expirado, lo que ha provocado que el mercado esté inundado de imitaciones chinas, sigue siendo un referente y su código de colores es un estándar de facto, sea cual sea el fabricante. Los tipos de switches se dividen en tres principalmente: los táctiles, como los Brown, cuyo mecanismo posee un punto de resistencia para que sintamos el punto en el que el teclado detecta nuestra pulsación; los lineales, en los que el recorrido de la tecla es directo, sin mecanismos que se interpongan entre tu dedo y el punto de activación del teclado, como los Cherry MX Red; y los clicky, una variante de los teclados táctiles que además emiten un sonido característico cuando su punto de activación es alcanzado. Además de por su tipo de switch, los teclados se clasifican por su distribución o layout, que puede ser completa, 10 keyless o de 65, 60% o incluso menos, dependiendo del número de teclas. La mayoría de teclados gaming suelen ser completos, aunque esto no sea lo más cómodo para manejarse con un teclado para jugar. Los 10 keyless son algo más cómodos y muy similares a los teclados de muchos portátiles, en los que solo renunciamos al pad numérico y algunas teclas de función, y por último los 60% prescinden también de las teclas direccionales y de la mayoría de las teclas de función. Pasado todo este rollo, espero que no os hayáis cansado, puesto que ahora es cuando empieza el análisis. El Poker 2 es, como ya habíamos dicho, un teclado de 60% fabricado por la marca Vortex y que tiene ya unos añitos, siendo algunas de sus versiones un poco difíciles de conseguir. En mi caso estamos hablando de la versión anterior a 2017 y sin retroiluminación. A pesar de que a algunos pueda sonaros a chino, a mí me lo hubiera sonado hace solo un par de meses. El Poker
Es, junto al Land Pro 2, un modelo sencillo y bastante popular. No contamos con Bluetooth o lucecitas, pero sí con un teclado fiable, programable, bonito y más o menos ligero. Como podéis ver en esta toma falsa, el Poker 2 no llega al kilo de peso, aunque las especificaciones técnicas que he encontrado en internet aseguran que lo supera, y en ese caso o mi pesa está mal o este adelgazado de camino a mis manos. Lamentablemente, una de las características que sí echamos en falta es las de un conector USB tipo C, que es un estándar hoy en día en muchos aparatos de tecnología y sobre todo en los teclados mecánicos. A pesar de esto, el Poker 2 es altamente modificable y personalizable. Los switches Cherry MX son un estándar, como explicamos anteriormente, y para que un set de teclas no me sirvieran para mi teclado, tendría que buscarlas específicamente. Además, es también compatible con la mayoría de las carcasas que puedes comprar por ahí. Las teclas que vienen por defecto son de un tipo de plástico algo rugoso y muy resistente, difícil de deteriorar y que evitará que pasado un tiempo la superficie se desgaste y empiece a brillar como pasa con muchos teclados. Tened en cuenta que lo compré de segunda mano y probablemente tenga al menos un año de uso, y sin embargo ya lo veis, está hecho un chaval. Sus teclas son muy fáciles de quitar para poder limpiar el teclado, y cualquier kit de limpieza barato que podáis encontrar en Amazon os hará labor. Por si no queréis buscar, os dejo un enlace en la descripción del vídeo con el que además podéis ayudar al canal. Tenemos dos gatos que comen mucho. Aunque yo no vaya a meterme en ese jardín, el Poker 2 posee una serie de switches, no como los de las teclas, otro tipo de switches, que permiten cambiar el teclado de distribución QWERTY a otras como Dvorak o Dvorak o Devora, o alterar el funcionamiento de algunas de sus teclas. En definitiva, un teclado mecánico sólido y fiable que con sus switches Cherry MX Blue del tipo clicky me permiten cumplir mi sueño de ser la señora que transcribe los juicios con una máquina de escribir muy pequeñita. Para que podáis disfrutar de mi teclear tanto como mis vecinos, aquí os pongo un pequeño test de sonido. Después de este momento de sexy ASMR, podemos ir cerrando nuestra review del Poker 2, prometiéndoos que muy pronto volveremos con este apasionante tema en un vídeo en el que personalizaré un poco a nuestro pequeño amigo. Si deseáis como yo que llegue ese momento y os ha gustado este vídeo, os recomiendo que pulséis el botón de suscripción a la campanita y nos hagáis saber en los comentarios cualquier pregunta que podáis tener acerca del apasionante mundo de los teclados mecánicos. Como siempre, gracias por vernos.